Lasa tamin, phatlam mama jingin. Jongle, hilai mun hi keiho mun ahi jin kakiphatlam pon. Amun neite kahi jiuvin. Pathen in keiho jal lai hi kou ahin na. Hijeh chun, ilamkai te uvin lasa kona thusei lou ding tile ha sei che che uvin. Ken, kadammo na chang phong ngam lou ba la kasah le le. Hichun tuni mipi ho koma kasei lou, nataonau kangaicha in, min maicham asemin taona athumin. Ajat ajat aseivin. Lai kei kadammo na hile. Dammo na jat tamtah kanei in mipi hon. Item masa chun kajao tapon, abana item kina hi. Nei taopi diu kangaicha in, diabetes khat ahin, thyroid jong kanei in. No, nei jouse kimkeng kanei in. Male. Asthma natna jong kanei in. Kanatna hi atam mama jingin. Phulou halou a kahung thi, kahung thi va ding ni amin. Hilai kahung jing jeh bou kadam ahin. Tuni keu keu hilou aite a. Apuna dinga kahin sei te, nei taopi pi kum ding kathi tokah a. Kata tahi, kaha jong um talou, la chang hita kisei thei lou. Kaha jong um talou, kasam jong um talou, kum 60 lhing kahi tan na. Kum 60 kahi ta, la chu ho jong kisa thei talou. Achu angui cha cha kahin kilhen ji. Chu gam nom a chun lungdei ho kikhenna um talou le ti hi. Pathen vahchoina ding san. Kei jong chu mun nom. Chate lemna gama, tonsot in cheng tange. Tulai nu a chun lei ho, mi khat na um kit talou ding. Sun le jan jong kisei kit talou ding. Khatna thu jong kisei kit talou ding sun a. Kakipah e, Pathen loupina chang tahen. Chan tum pu kichaina.